Hello, anyɛmimɛi. Nyɛnyɛmi yoo Darling ni on Darlicious. Let's share. Tamɔ bɔ ni nyɛle, on Darlicious, wɔ advocate, no ji wɔmiiwie he akɛ nyɛhaa ni wɔ fɛɛ wɔ patronize, tamɔ akɛ Ghana nɔ ko, nɔ ko fɛɛ nɔ ko, bɛ wɔ fɛɛ wɔnyiɛ sɛɛ ni wɔbaaha lɛ ayekoo, wɔ fɛɛ wɔbaakwɛ akɛ mɛni ofeɔ, ni mɛni ohɔɔ, ni mɛni obɔi feemɔ, koni wɔ fɛɛ wɔbaadi sɛɛ, wɔ fɛɛ wɔbaawie he, koni wɔwa mɔ ni mɔ hu etu mpɔŋ yɛ nɔ ni efeɔ mli. No ji products aloo goods, kɛkɛ kɛ aba lɛ services hu, kɛ Gananyo ko fee nɔ ko ni abaana akɛ nɔ ni wɔ hu wɔfeɔ nɛɛ ni wɔkɛbaanyɛ wɔwa wɔhe wɔhe, wɔkɛ wɔ advocate koni wɔ fɛɛ wɔfee very patriotic, koni wɔ patronize made in Ghana goods kɛ services. Agbɛnɛ hu, wɔkɛ wɔmiiwie he akɛ onukpai ni yɔɔ government mli kɛ onukpai ni yɔɔ GES kɛ Ministry of Education, wɔkɛɛ amɛha ni wɔgbekɛbii, especially yei, aha ni amɛfee amɛyitsɔi, ejaakɛ kɛ amɛbɔi amɛyitsɔi feemɔ ni amɛ diɛŋtsɛ amɛkase muu kɛ oils kɛ nibii ni akɛbaafee amɛyitsɔi, abaale bɔ ni abaakwɛ amɛyitsɔi jogbaŋŋ. Koni bɛ amɛyitsɔi baatsa jogbaŋŋ hu kɛjɛ shishijee, kɛya kɛjɛ basic school sɛɛ fɛɛ kɛya kɛtee senior high, kɛkɛ kɛbaatsa ni abaashɛ university kɛ nibii, amɛyitsɔi eba jogbaŋŋ. Nɔ ni wɔmiibi. Hewɔ ŋmɛnɛ nɔ ni wɔmiiwie, wɔkɛɛ wɔbaawie kɛfata he hu ji akɛ, wɔkɛɛ, be ni eho, wɔ other video, wɔwie he akɛ shia fɛɛ shia mli kɛ nɔ ni atsɛɔ lɛ dynamics kɛ bɔ ni shihilɛ yɔɔ kɛ nibii ni kɛ amɛfee ni ebaawa weku lɛ aloo ebaawa shia. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔkɛɛ wɔmiiwie he akɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ skills, ni ji ninenaa nitsumɔ, ni obaana akɛ bei pii lɛ, nɔ ni afeɔ yɛ shia, obaana akɛ kɛ efee lɛ, yei ni afeɔ waa. Shi bianɛ wɔna akɛ shihilɛ, nakai nibii lɛ fɛɛ kasemɔ ni atsɛɔ skills lɛ, aloo shia nitsumɔ feemɔ, wɔna akɛ jeee yei pɛ anitsumɔ, wɔna akɛ eji nɔ ko ni kɛ aha ni mɔ fɛɛ mɔ kase lɛ, ebaawa lɛ kɛji eyashɛ he ko, aloo kɛ nitsumɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Hewɔ ŋmɛnɛ nɔ ni wɔkɛɛ wɔmiikai ji akɛ wɔmamimɛi kɛ wɔpapamɛi, kɛ nyɛtrain gbekɛbii aloo nyɛmiikwɛ gbekɛbii lɛ, nyɛtsɔɔa amɛ nibii feemɔ akɛ amɛ fɛɛ abaafee eko. Amɛ fɛɛ abaafee eko. Kɛ be ni afee, as gbekɛbii lɛ, amɛ fɛɛ abaakase. Hewɔ kɛ amɛshɛ he ni obaana akɛ mɛnɛ sumɔɔ nihoomɔ, mɛnɛ sumɔɔ shia tsumɔ, mɛnɛ sumɔɔ tsu mli saamɔ kɛ nakai nibii, amɛ diɛŋtsɛ amɛbaa choose, amɛbaafee, obaana akɛ abaafee align to nakai nibii lɛ. Hewɔ nɔ ni sane wɔmiiwie ŋmɛnɛ, akafee tamɔ nɔ ni ninuu baafee nɛ, niyoo baafee nɛ. Nomɛi kɛ fee, kɛ fee, agbɛnɛ kɛ eyashɛ he ko lɛ, nibii ni esa ni gbekɛ nuu ele fiofio ni ekɛbaanyɛ ekwɛ ehe, ekɛbaanyɛ ewa eŋa kɛ ebii yɛ shia kɛkɛ ele, eyale feemɔ. Agbɛnɛ hu kɛkɛ efee tamɔ nɔ ni yei hu eloo nɔ fɛɛ nɔ kɛwo amɛ, kɛshwie amɛnɔ, kɛkɛ amɛnɔ amɛmiifee nɔ fɛɛ nɔ, kɛkɛ etɔ amɛ, kɛkɛ miishɛɛ ni ji miishɛɛ, ebɛ yoo naa eko kɛkɛ shia hu ebaŋɔɔ. Agbɛnɛ hu wɔkɛɛ kɛ eba lɛ akɛ gbekɛbii ada, ni obaana akɛ amɛmiida kɛmiishɛ he ni amɛnibii, amɛhewoji ebɔi tsakemɔ kɛ nibii lɛ. Blema ko ni eho lɛ, obaana akɛ abaatsɛ yoo lɛ kɛta he ko, kɛkɛ atsɔɔ lɛ nibii fɛɛ ni esa ni ele yɛ nakai ehe tsakemɔ kɛ nibii ni miitsake yɛ ehe fɛɛ. Nuu lɛ hu, bei komɛi yɛ diɛŋtsɛ abaani, abaafee, abaatsɔɔ lɛ nibii komɛi. Shi wɔna akɛ eshɛ, wɔyɛ beiaŋ ni esa ni kɛ atsɔɔ yoo lɛ bɔ ni ekolɛ eshɛ, bɔ ni ekolɛ e-menstruate, ni ji efee yei anii. Ni obaana akɛ atsɔɔ lɛ bɔ ni ebaa use pad, bɔ ni ehewoji baafee lɛ kɛ nakai nibii. Esa ni wɔgbekɛbii, ohii lɛ hu amɛhi jɛmɛ, koni atsɔɔ amɛ akɛ, kɛ oyɛ nyɛmi yoo, aloo oyɛ naanyo yoo, aloo oyɛ ŋa, nɛkɛ nibii nɛɛ enyɛɔ etsɔɔ mli. Hewɔ kɛ enyɛɛɛ etsɔɔ nɛkɛ nibii amli, kɛ eshɛ nakai be lɛ, kɛ wamɔ ko yɛ ni obaanyɛ owa lɛ, obaanyɛ, nɔ ko yɛ hu ni obaanyɛ ofee, obaafee ni okɛwa lɛ. Hewɔ nɔ ni ŋmɛnɛ wɔkɛɛ wɔkɛmiitsɛ wɔ fɛɛ wɔtoi sɛɛ, ni wɔna akɛ gbekɛbii lɛ fɛɛ esa ni amɛle nakai nɔŋŋ kɛ be ni nuu lɛ hu nibii bɔi tsakemɔ yɛ ehe, ni ebɔi nuu feemɔ, ebɔi nuu anibii feemɔ, ebɔi wiemɔ yɛ gbɛ ko nɔ. Esa ni wɔkɛɛ wɔbiyei lɛ hu ni amɛle, aloo ebɔi nibii komɛi obaana akɛ bɛ a-touch touch, amɔmɔ mɔ kɛ nakai nibii lɛ. Esa ni wɔha ni wɔgbekɛbii lɛ hu amɛle akɛ nibii nɛɛ eshɔ be ko ni nuu, nɔ ni etaoɔ ni efee nɛ, Hewɔ kɛ eshɛ nakai kɛkɛ amɛ fɛɛ, amɛfee aware, amɛfee alert. Hewɔ nyɛhaa ni wɔkafee lɛ tamɔ nuu ni baafee nɛ, yoo ni baafee nɛ, nuu ni esa ni ele enɛ, yoo ni esa ni ele enɛ. Koni amɛ fɛɛ wɔfee well informed, kɛkɛ ebaawa ni wɔle nɔ ni esa ni wɔfee kɛwa. Kɛ eba lɛ shia nitsumɔ tamɔ bɔ ni wɔwie nɛɛ hu lɛ, wɔle akɛ wɔyɛ skills lɛ jeee nine naa nitsumɔ pɛ. Wɔyɛ eko ni tamɔ bɔ ni miwie nɛɛ, mɛi komɛi ni amɛwieɔ jogbaŋŋ, ni obaana akɛ awie, obaana akɛ mɔ lɛ wiemɔ waa diɛŋtsɛ. Mɛi komɛi yɛ ni ahaa ni mɛi ŋmɔ ni atsɛɔ amɛ comedians ni, no hu mɔ ko skill ni. Mɛi komɛi yɛ ni obaana akɛ tamɔ carpentry work, tamɔ nikpɛɛ, tamɔ yitsɔi feemɔ kɛ ekolɛ advanced nibii ni obaana akɛ mɛi kɛtsuɔ nii nɛɛ fɛɛ fata skills lɛ. Hewɔ wɔkɛɛ basic ones ni ji shia nitsumɔ kɛ nibii lɛ fɛɛ, atsɔɔ gbekɛbii lɛ fɛɛ. Kɛ eyɛ mli aahu bo yoo, bo nuu, ni ole nɔ ko feemɔ, tamɔ ole nikpɛɛ, ole yitsɔi feemɔ, ni oyɛ bii, ni obaanyɛ otsɔɔ amɛ hu lɛ, egbɛ nɔ ji no. Ayɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ crocheting kɛ nibii pii ni obaana akɛ bianɛ nibii pii yɛ. Hewɔ kɛ wɔfɔ bii lɛ fɛɛ, wɔtsɔɔ amɛ skill ko, ni nɔ ko hiɛ, amɛle nɔ ko feemɔ. Koni at any point in time, abaanyɛ ni amɛkɛfee amɛ nɔ ko kpakpa kɛha wɔ fɛɛ ni wɔ enjoy. Hewɔ tamɔ bɔ ni wɔwie, wɔkɛɛ mɛni, wɔ advocate akɛ wɔ fɛɛ wɔ patronize, wɔkwɛ nɔ ni ji made in Ghana, ni wɔ support, ni wɔkɛɛ mɛi akɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ Ghana nɛ, nɔ ni mɛi feɔ yɛ Ghana nɛ. Wɔ hu wɔmiibi akɛ wɔ gbekɛbii lɛ, aha ni amɛfee amɛyitsɔi, ni wɔ hu wɔkɛɛ kɛ gbekɛbii lɛ miida yɛ shia, nɔ fɛɛ nɔ ni esa ni atsɔɔ amɛ yɛ shia feemɔ, kɛ tsɔɔ shia saamɔ, niyenii hoomɔ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ, kɛ nɔ ni tsakemɔ ni baa yɛ gbekɛ yoo he, tsakemɔ ni baa yɛ gbekɛ nuu he, amɛ fɛɛ amɛkase, ejaakɛ no ni ebaawa amɛ kɛ amɛnifeemɔ fɛɛ wɔsɛɛ. Enɛ ji nyɛmi yoo Darley, mikɛba lɛ ŋmɛnɛ ni wɔ fɛɛ wɔkɛsrɔ wɔhe. Hewɔ wɔbaawie ekoŋŋ, etsɛŋ nɔ kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ. Bye.